Inkundla ephakamileyo yomntla Gauteng ePitoli iyibekele-bucala yonke ingxelo yomkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane emayelana nophando lwakhe kwiphulo likaMongameli Cyril Ramaphosa lokongamela umbutho weANC ngonyaka ka-2017 elalibizwa ngokuba yiCR17. Lenkundla ikwafumanise ukuba umkhuseli woluntu wayengenamandla okuphandela iphulo. Esi sigwebo impumelelo kuMongameli Ramaphosa njengoko wafaka isicelo kule nkundla ifuna ukuba iyibekele-bucala le ngxelo futhi ibhengezwe njengento engekho semthethweni. Ephakamileyo ichaze njengosemthethweni ingxelo yomkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane emayelana nephulo likaMongameli Ramaphosa lokongamela iANC nelalibizwa ukuba iCR17. Lenkundla ithi umkhuseli woluntu wayengenamandla ukuphanda iliphulo. Ijaji zalenkundla zithi uMongameli Ramaphosa zange ayilahlekise iParlamente ngethuba ephendula imibuzo ngenkxaso-mali eyayisuka kwibusasa. Futhi wayenganyanzelekanga ukuba achaze ilubala malunga nemali eyixhasa iliphulo leCR17. We have found, for the detailed reasons given above, that her investigation into the CR17 campaign donations fell outside her field of competence. Further, that her report and the findings and remedial action contained in it were invalid on several grounds. It follows that they cannot stand and must be set aside. Lenkundla iphinde yazikhaba izityholo zonaniselwana ngemali kweliphulo iCR17. The court obviously made a clear statement of its disapproval. The number of adjectives used, or negative adjectives used to describe her conduct were significant, unlawful, irrational, reckless, not showing partiality or an open mind. I think that those are very sad reflection upon the current occupier of the office of the Public Protector. Inkundla iphinde yamgxeka kabukhali uAdvocate Mkhwebane ngendlela ichophele ngayo le ngxelo. She will have to, go through the judgment with a fine tooth comb to understand the reasoning, because she thought that her counsel representing her a month ago put her case in a very strong manner. She wasn't anticipating this kind of a ruling, but as I said, she will indicate whether she will take any steps going forward. Nekudala elahlwa ngamatyala ezinkundleni kwaye sisigwebo sanamhlanje hleze sandisa amakhwelo ukuba ashenxise ngokukhawuleza kwisikhundla sakhe.